Pozōr przi wieśnie. No toż mōmy już ôd dwōch tydni na isto wiesna. Kejsi godali takõ powiarka. I wiesna by nōm tak niy smakowała, kejby przodzi zimy niy było. Ale mieli my latoś jakosik zima sam tukej u nos. Blank, ale to blank zimy niy było. Ku tymu jeszcze i dyszcza tyż jakosik mało we lutym, marcu było. I tak, iże te, co majōm gryfniste zegrōdki, tropiyli sie, eźli im cosik sie tam podarzi, cosik tam na tyj suchyj ziymi wyrośnie. I gryfnie prosiōł mōj kamrat Bogdan Dzierżawa, mianowany Utopkym, we takich sztrofkach. Polyj, dyszczu, polyj, mocka cie tu potrzeba, bo jak niy polejesz, ta zabraknie chleba. Ino zaś tak niy lyj, choby fojermany, bo tyn biydny pampōń fest je już spłukany. I wiycie wy, moje roztōmiyłe słuchocze, zawdych wajōł, że niy poradza znojś sztrofek po naszymu, po ślōnsku. Terozki znodech gryfny wierszyk i zarozki wōm sam tyż powia. Musza ale rzyknōńć, że napisoł go mōj kamrat ze Rudyj Ślōnskij, Brunek Wōntroba. Mianujōm sie te sztrofki Gynsi pympek. Kej gynsi pympek rozkwitoł wiosnōm, kej moich żōłci łōnki swym kwieciym herske uczucia we sercach rosnōm, we dyszach fakla grzeje i świyci. Frelki bez mantlōw w swojij krasie, kaj nikaj słōnko halo prōmykōm, karlusōm zdziebko haltować czasie, dyć jak te cuda ôminōńć blikym. Jako natury prawu ôpierać, ciała sōm gorke i dusze, wiym to, mo szac na lipsta ino zazierać. Ô świynty Jōnie, sōm byś zaślimtoł. Ech, lato idzie, ze nim spełniynie, kupluje dusze, ciało folguje, natura zdo sie dać jedne tchnienie, kto poszoł, kto przaje, kto foszteluje. Toż niy na darmo, pewnikym wiycie, tako Pōnbōczek zocnie świat stworzył, coby rodziło na nim sie życie, zowdy po zimie na nowo ôżōł. Kej gynsi pympek wiosnōm ôskwito, kej mojim kwieciym zażōłci łōnki, bociek w tym czasie dyć tyż zawito na ciosto życia wystyknie mōnki. No jaśnie, godki, gynsi pympki, mojiki, narcyzle i co tam jeszcze napoczli kwiś, toż tyż już na zicher wiesnōm wōniōm, prawda? No ale tyż na wiesna je tyż srogachtno utropa. Utropa ze wypolōniym trōwy i inkszego chabozio. Toż to je ôd gryfnych kielanostu lot na isto jakosik zaraza. Jakisik gupielo kejsik wypokopiōł, co na takim spolōnym lepszy sie wszysko uplōncnie, lepszy urośnie. A to wszysko niy ma prowda. Ino jak tym roztōmajtym ôchyntolōm, zgobnikōm to wyeklerować? Kej sie idzie ôd piekŏr bez świerklanie, za junos ôd logiewnik, aże na nasze pnioki, to wszandy sie smyndzi, kopci polōno trōwa. Ôd tego ci sie mogōm i chałupy hajcnōńć, i corozki wiyncyj roztōmajte strōmy i inksze krzoki, krze i chraści. A mie ci to richtig pierōn strzylo, kej widza roztōmajtych najduchōw ze sztracheclami, kerzy faklujōm, hajcujōm wszysko, co ino do sie podpolić, rozżygać. A tam we tych strōmach, we tych krzokach, harpynciach żyjōm przeca te wszyjske nasze gryfne ptoszki, plōncnōm sie chazoki i inkszo gadzina, kerych ta flama abo uwandzi, abo jōm na zicher spoli. Ludziska, a dyć dejcie pozōr, przeca my niy sōm same na tym świecie. Inksze stworzyni tyż chce żyć. Ojgyn z Pniokōw.